Gëschter stung ech nach an de schéinen Wéngerten op der Wurmer Köppchen, haut zréck am Studio, wou et e gutt Stéckchen méi kal ass. Gudden Owend beim Wieder. Jo, gëschter koum et dann awer zu engem neie Rekord, dat op der Statioun zu Réimech mat 41,4 Grad. Dat ass déi héchsten Temperatur, wou jee zu Lëtzebuerg gemooss gouf. Jo, duerch d'Hëtzt vun haut an och natierlech an de leschten Deeg ass vill Energie an der Atmosphär. Meteolux huet eng Alerte erausginn. An der Nuecht an och bis muer de Moie kann et zu lokale kräftegen Donnerwieder kommen. D'Temperature wäerten dann awer ofkillen, dorobber freeë mer eis alleguerten. Muer leien déi tëschent 24 a 27 Grad, 25 bis awer nach eemol 30 Grad den Dënschden an dann Temperature ronderëm 25 Grad vun e Mëttwoch bis de Freiden. Jo, och den Owend kann schonn zu lokalen Donnerwieder kommen. Aktuell rechnen d'Modeller dann awer fir déi zweet Hallschent vun der Nuecht kräfteg Donnerwieder aus. Déi kommen aus Westen an d'Land eragezunn mat grousse Reenquantitéiten. Och Stuerm ka mat dobäi sinn a Knëppelsteng. D'Temperature ginn erof bis op 17 Grad zu Wolz, 19 Grad zu Ettelbréck an 21 Grad zu Schengen. Muer de Moie geet dann nach deels onbestänneg lass, do zéie lescht Donnerwieder aus dem Land eraus. Och déi kënnen nach eemol kräfteg ausfalen. Nomëttes geet da gréisstendeels roueg virun, ee Mix aus Sonn a Wolleken bei agreabelen Temperaturen vun zum Beispill 27 Grad zu Ettelbréck, et bleift also summerlech, an 28 Grad zu Schengen, jo 23 Grad zu Ëlwen. De Wand, dee bréngt da muer Spëtzte mat vun bis zu 25 Kilometer an der Stonn. Déi Deeg dono si guer net esou onfrëndlech, ee Mix aus Sonn a Wolleken, déi eng oder aner Schauer ass net auszeschléissen. Jo, wéi gesot, d'Temperature leien an engem agreabele Beräich, 25 Grad de Mëttwoch, 24 Grad dann den Donneschden an de Freiden. Merci fir d'Nolauschteren, e ganz schéinen Owend gewënscht, e gudde Start an déi nei Woch a muer ass d'Joëlle fir Iech do. Verpasst kee Match mat Pop TV a Pop TV Go a profitéiert elo vun engem Joer gratis Pop TV. Kuckt d'Konditiounen op poptv.lu.